Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Oi gente, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Hoje trago para vocês aí mais um vídeo de faxina, organização, cuidando do lar, né? Porque é tão bom a gente ter saúde, a gente poder cuidar do nosso lar, né? Com muito amor e com muito carinho. Espero muito que vocês gostem de nos acompanhar. Se você está chegando agora, seja muito bem-vindo ou bem-vindo aqui em meu lar. É um prazer ter todos vocês aqui comigo. Lembrando aí, não se esqueça de deixar aquele like para estar nos ajudando e de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Hoje o clima aqui está bem gostoso, tá muito calor, eu amo calor. Então tá muito calor, eu gosto de cuidar do meu lar no calor, na temporada do verão, porque eu me sinto mais disposta. E espero muito poder motivar você aí do outro lado, né, a cuidar do seu lar, a deixar tudo limpinho e organizado. É tão bom, né, uma casa limpinha, cheirosa, organizada, tudo de bom. Então, bora lá nos acompanhar para mais um vídeo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
Bom, gente, eu vou abrir aqui a geladeira pra vocês verem como é que tá. Olha só. Eu preciso passar um paninho aqui, ó. Eu quero passar um pano nessas prateleiras aqui. Aqui eu provavelmente não vou mexer, porque Evandro colocou hoje. E aí tem tomate, tem ameixa, pêssego e esse mamão aqui. Eu preciso comprar uns organizadores de frutas para eu poder arrumar melhor aqui na geladeira. Então, essa gaveta aqui eu não vou mexer. Essa aqui também não. Não, essa aqui eu acho que eu vou passar um paninho, ó. Essa aqui eu vou passar um paninho. Essa daqui também, ó, eu não vou mexer, porque tem alface, cebola. Eu gosto de deixar assim no saquinho, porque daí não suja a gaveta. Então, aqui tá até que organizado aqui nessa parte aqui. Então, eu não vou mexer nessa gaveta. Aqui, ó, eu preciso passar um pano. Aqui em cima também, ó. Passar um paninho pra tá tirando aí a sujeira que fica aqui, ó. Querendo ou não, a gente acaba sujando. Então, é isso que eu vou fazer aqui na minha geladeira. Aqui nas portas aqui eu não vou mexer, não tem necessidade. Aqui eu vou tirar um pouco desses ketchup. Olha só, gente, quanto ketchup, ó. Tudo já no final, ó. 3 ketchup, eliminar uns 2 daqui. E é isso que eu vou fazer aqui na minha geladeira hoje. Então, bora lá me acompanhar. Para limpar aqui dentro da minha geladeira, como eu acho uma limpeza rápida, eu vou usar esse paninho aqui, ó. Ele tá novinho, eu vou passar ele úmido aqui dentro da minha geladeira. E vou tirar, né, as coisas aqui, ó. O que tá em cima eu vou colocando pra baixo e vou limpando e retornando no lugar de novo. Porque não é uma faxina pesada na geladeira, é só mesmo pra manter. Essa carninha aqui eu vou tirar daqui. Então, é só pra manter ela limpinha, eu vou passar esse paninho aqui úmido. Então, bora lá. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. And we just slow down. For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
gente, já limpei aqui a geladeira, dei uma limpada somente com um paninho. Peguei um paninho bem limpinho, novinho ali para fazer a manutenção aqui da nossa geladeira. Olha só, as prateleiras aqui tava manchadinha, agora tá bem limpinha. Só uma limpeza básica para manter aí a nossa geladeira sempre limpinha e branquinha. Aí o freezer aqui embaixo, eu não faxinei também não. Eu passei só um paninho. Porque tá cheio aqui, ó. Aqui é peixe, ó. Peixe, sorvete. Aí tem uns potinhos ali, daí tem mandioca lá. E aqui também, ó, tem peru, tem carne, daí eu não... Ai, tirar tudo isso aqui pra passar um paninho não compensa. Aí tem aqui feijão, ó. Temos ali feijão, temperinho. Então, assim, aqui tá organizado. Eu só passei um paninho mesmo pra tirar a mancha da mão. Às vezes a gente vem aqui e pega com a mão suja e fica com a marca dos dedos, né? Então, eu passei um paninho só pra retirar essas marcas. Mas tá tudo limpinho por aqui. Graças a Deus. I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say